Hi everyone, welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Hi bazala bakaMzitho, abantu bayapaka ku-The Wife, abantu they are leaving The Wife. This is the second actor esiva kuthiwa uyayekela ku-The Wife. Bonko Khoza lo esimazi omqhele on The Wife is reported that uyayekela i-The Wife. He'll be no longer acting ku-The Wife ke, which is a sad thing 'cause simjwayele and he is best in what he's doing. But ke umuntu ozom-replace sesizwile u-Wiseman Mncube, beka-actor ku-Uzalo as uSibonelo awumntana kaNkunzi. U-Wiseman Mncube uzoba the next Mqhele. Asimazi-ke ukuthi i-part le uzoyidlala kanjani, but ke kuZalo beka-actor kahle and abantu bebamthanda. That is all for today, bazala bakaMzitho. Please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.